Mas, saya ingin bertanya sekali lagi tentang anak tidak sah taraf. Anak tidak sah taraf. Semua kita tahu, bahasa-bahasa dulu-dulu dipanggil anak haram, anak gampang. Istilah yang lebih cantik, anak tidak sah taraf. Bahwa anak tersebut lahir bukan hasil daripada perkawinan yang sah. Pertanyaan saya, Pak Ustaz, tentang anak tidak sah taraf. Bagaimana hubungan anak tersebut dengan ibu bapa mereka? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pembahasan tentang ini agak panjang. Bila kehamilan itu sekian bulan, maka anak tersebut confirm anak tidak sah taraf. Tapi kehamilan yang dikawini itu baru sekian, maka dia dikategorikan anak kandungnya. Itu pembahasannya. Ustaz hanya tidak buat contoh. Bila anak tersebut anak tidak sah taraf dalam kategori bukan anaknya. Bila anak itu anak lelaki, tak ada masalah. Sebab tidak ada kaitan dengan aurat. Kalau anak itu anak perempuan, yang menurut Imam Asy-Syafi'i, si bapaknya itu boleh kawin dengan anak tersebut. Sebab anak tersebut bukan anak kandung. Kalau anak tersebut anak tak sah taraf perempuan, bapaknya boleh kawin dengan anaknya. Sebab anak tersebut bukan anaknya. Lain halnya, andai kata anak tersebut disusukan oleh istrinya, menjadi anak susuan. Anak susuan tak boleh kawin, tak ada masalah. Tetapi bila anak tidak sah taraf itu laki-laki, dia tetap menjadi anak bagi ibunya sebab dia keluar dari rahim ibunya. Mudah-mudahan jawaban singkat ini ada faedahnya. Ingat ya, pengharaman seseorang itu sehingga menjadi mahram ada 3 cara. Pertama, melalui nasab perkawinan, nasab keturunan. Ada yang melalui musaharah perkahwinan antara seseorang dengan bapa mertuanya, tak boleh kawin. Itu karena perkawinan. Dan ada satu lagi, mahram itu disebabkan susuan. Susuan. Ada 3 sebab seseorang itu menjadi mahram. Cuma mahram itu ada yang sifatnya muabbad abadi, seperti nasab anak kandung sendiri, cucu kandung sendiri, sampai bila masa dia adalah mahram. Tapi muakkad tidak. Muakkad maknanya temporary. Kita tidak boleh mengawini A punya isteri B, B punya adik atau kakak atau makcik C.
Kita tidak boleh mengawini B lalu kita madukan dengan C. Sebab C itu adik-beradik daripada B atau makcik daripada B. Itu namanya muakkad. Pengharaman itu tuh sifatnya temporary. Bila B meninggal dunia, habis iddahnya, atau cerai, habis iddahnya, A boleh kawin dengan C. Itu maknanya bukanlah mahram abadi. Muakkad namanya. Wallahu a'lam. Kita teruskan kepada soalan berikutnya. Pak Ustaz, saya bercadang akan pergi umrah pada 8 hari bulan 9 ini. 8 September. Kalau tak salah hari Khamis. Depan. Ini adalah umrah buat pertama kali bagi saya. Saya juga bercadang akan buat umrah untuk ayah yang telah meninggal. Bagaimana caranya, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Bagus. Tahniah, Puan, karena akan pergi umrah. Mudah-mudahan mendapat umrah makbulah. Umrah yang diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma persoalannya, bila kita ingin buat umrah untuk orang lain, walaupun itu ayah, kita sendiri mesti umrah dahulu. Kalau ingin buat badal haji, kita mesti haji dulu. Tentu saja tidak boleh buat badal haji pada hari atau pada masa yang sama ketika itu kita baru melakukan haji yang pertama. So, haji ada namanya, ada waktunya. Haji ada miqat. Sebagaimana umrah. Cuma miqat terbagi dua. Miqat makani, miqat tentang tempat bila kita mesti memakai ihram dan berniat. Itu miqat makani. Makani maknanya tempat. Seperti orang Malaysia, ya lam-lam. Orang Indonesia. Orang yang datang dari Madinah, Bir Ali atau Zulhulaifah. Orang dari Iraq, Zatu Irqin. Orang dari Riyadh, Qarnul Manazil. Orang dari Mesir, Rabil. Itu miqat makani. Cuma untuk haji ada miqat zamani. Itu sebabnya ada namanya bulan-bulan haji. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Itu 3 bulan itu namanya bulan haji. Umrah tak ada. Miqat zamani tak ada untuk umrah. Sebab umrah boleh sepanjang tahun. Oleh sebab itu untuk buat badal haji tak boleh bagi orang yang buat haji pertama kali lalu dia mau buat haji tak boleh. Dia kena upah orang lain atau dia hendak buat badal haji ayahnya next year baru dia boleh buat sebab dia sudah haji. Tapi umrah tidak. Karena kebolehan umrah ini sepanjang tahun setelah dia sampai ke Mekah buat umrah, dapat umrah pertama kali untuk dia. Nah, setelah itu dia pergi lagi ke Ja'ranah, pergi ke Tanaim atau pergi ke Taif. Maknanya keluar dari tanah haram. Lalu dia masuk dengan memakai ihram. Ketika itu dia boleh berniat badal umrah untuk ayahnya.
keempat-empat imam mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali atau majoriti, 3 daripada imam mazhab tersebut semuanya membolehkan adanya badal umrah ganti, dibolehkan, tapi dengan syarat anda mesti umrah dahulu untuk diri anda sendiri. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, betul tak Imam Malik pernah berkata, perbanyakkan belajar fiqh dan sedikitkan belajar hadis Nabi. Sampai saat ini Ustaz tak pernah dengar pandangan ini. Tapi Ustaz cenderung bukan begitu kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Sebab Ustaz teringat dalam kitab maksud Ustaz Imam Malik. Perbanyakkan ilmu fiqh, sedikitkan belajar hadis Nabi. Dikatakan oleh penceramah berkenaan, itu kata-kata Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik. Ustaz tak pernah dengar istilah itu yang pernah diucapkan oleh Imam Malik, yang pakar dalam hadis. Cuma teringat pada Ustaz sehingga Ustaz cenderung untuk tidak setuju. Karena di dalam kitab Al-Muwatta, susunan Imam Malik, himpunan hadis-hadis Nabi yang dihimpun oleh Imam Malik namanya kitab Al-Muwatta. Dalam kitab Al-Muwatta, Imam Malik bercakap bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan untuk kamu, wahai umat, 2 perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku, atau Quran dan hadisku. Nabi Muhammad tidak sebut Quran dan fiqh. Tapi Nabi Muhammad kata Quran dan sunnahku, yaitu hadis. Jadi nampak bercanggah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik dengan ucapan Malik tadi. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Soalan yang berbaki kita akan jawab esok insya-Allah.